Da·ode biko na·song nikna gita man·gen. Isolara Moseni through-an katchinik agansagonjok. Ijip a·songoniko mekana, bisongko Ijip a·songara meka bisongara nokkol ong·e dongachim. Nokkol ong·e dongaoni da·ode mekana bisongkora Kanan a·songona Isolara rimangna gita ia bilsi 40-na skang prophesy ka·songjok ne. Da·ode mai dakgipa a·songona bisongkora rimangengana? Milk and honey. Milk and honey. Sok aro bija bitchi jokgipa mo. Ia sok aro bija bitchi jokgipa milk and honey-ona bisongko rimangenga. Anga da·alode mekana ia milk and honey-ni giminde aganjaenga. Indiba milk and honey-ko man·na gita bisong maiko dakna nangaba uko anga agangen mo. Milk and honey-ona sokna skang, ia Kanan a·songona sokna skangara da·ode mekana bisongara na·simang chane nibo, jatsni manderang jatrang baksa dakna gita nanga. Iani gimin anga agangen ne. Bisongara mekana, ia maibarang Hittite-rangming dakgrikna nanga, Girgasite-rangming dakgrikna gita nanga, Amorite-rangming dakgrikna gita nanga, Canaanite-rangming, Perizzite-rangming dakgrikna gita nanga, aro mekana Hivite aro Jebusite giparang dakgrikna gita nanga. Ia jatsni jatrang dakgrikani ja·manosa bisongara ia Kanan a·songo milk and honey-ona napna gita man·a. Altuade ong·ja. Da·ode mekana an·chingnaba da·ode mekana an·chingnara milk and honey-ara maia dakode. An·chingnara da·o an·chingnara Kanan a·songara maia? Ha? Da·o an·chingnade Kanan a·songde mekana dingtang dingtang dake aganna gita man·gen mo. Nang·ni destiny, ba Isolni maiba blessing dakgipa. Isolni patianirang uanona napna an·chingni jatsnirangko dakgrikna gita nanga. Jatsni, uade physically jatsnisa. Physically jatsnisa. Indiba da·o niam gitalona ra·baode mekana, it is spiritual fight sa. Ma·sirikba mo. Spiritual fight ong·a iade. Una agre na·simang poraibo sastro, ia maibakoba poraiako, ia Deuteronomy odhai 20 pod 16, 17-koba ne. Deuteronomy odhai 20 pod 16, 17-koba ian apsankon segen na·simang nikgen ne. Iano da·ode skanggipa bisongara Hittite inggipa jatrang dakgrikna gita nanga ne. Deuteronomy odhai 20 pod 16, 17-o indake agana, anga poraienga. Indiba ia nang·ni a·song Isol Jehovani nang·na man·kamna on·sigipa manderangni songjinmarangoniko mamung rang·sikgipako tange donna nangja. Indiba nang·ni Isol Jehovani nang·ko ge·etaha gita na·a uamangko nisiatsrangna gita nanga. Chong·motan mekana, Hittite-rang aro Amorrang, Kananrang aro Perizrang, Hivrang aro Jebusrang, maikai uamang an·tangtangni isolrangna dakgimin pilak mitchianirangko dakna na·simangko skijawa. Aro na·simang indake nang·ni Isol Jehovana papko ka·jawa. Amen. Amen. Praise the Lord. Da·ode mekana, ia Kanan a·songara, iade Israel jatrangni a·song ong·ja. Ma·sina, ia Kanan a·songara mekana, Israel manderangni a·song ong·ja, indiba Israelrangni bobilrangni a·songsa iade. Gipin a·songsa iade. Ma·sina, gipin a·songkosa da·ode mekana, bisongnara ia gipin a·songkosa Isolara bisongna on·a. Maini gimin bisongnara ia a·songkora on·ana, da·ode na·simang dingtang dingtang sastrorangko poraiatode ru·utgen mo. Anga poraiatja, uarangkode. Maini gimin Isolara bisongna ka·saani gimin, Isolna ka·saani gimin, Israel jatrangna ka·saani gimin, bisongara dingtang ong·gipa jatrang ong·a. Ne, indiba bisongni namani giminde, bisongni namani gimin ka·saemna bisongna uako on·aha indake ong·jana. Indiba ia jatrang, ia jatsni jatrang bilongen namgijagipa jatrang ong·ana. Mitchigipa jatrang ong·ana. Uni giminsa Isolara bisongko a·rikatemna uanoniko out ka·emna Israelrangna uako on·a. Amen. Ianona iarang baksa dakgrikna skang. Ne. First-gipako anga aganjok, dakgrikna skang da·ode mekana, ra·na skang, Mosiara da·ode mekana, ia a·songko nina gita, ia manderangko nina gita, chingni term-o aganode, chingni kamni term-o aganode, recce patrolling ine agana. Recce patrolling-ko da·ode mekana, nina gita matata. Ia, uamangcha. Recce patrolling ka·na gita, da·ode mekana, badiaba a·songo donga ian da·ode mekana, jat 12-ni manderangko Mosiara seoka. Jat 12-ni manderangko sakprak sakprakniko na·simang jat marakana Israel ma·chong 12 donga mo. Ua ma·chong 12-ko sakprak sakprak dake seokemna ia Kanan a·songona rikpitrole ka·na watata bisong. Da·o na·simang Chanani odhai 12-niko poraina gita man·gen. Anga 4-oni poraiangenga ne. Ia manderangko Mosera watata ne. Aro uamangni bimungrang iarang ong·achim. Israelni history-ko dakpile ga·sua. Indiba anga na·simangna shortcut aganangenga ne. Aro uamangni bimungrang iarang ong·achim, Rubenni ma·chongoni Jakkurni depante Samua, Simeonni ma·chongoni Horini depante Sapat, Judani ma·chongoni Jepunni depante Kaleb, Isakarni ma·chongoni Josepni de Igal, Ephraimni ma·chongoni Nunni depante Hosea. Ia Hosea ingipakon maikana Joshuani mung. Benjaminni ma·chongoni Rubenni depante Palti, Jebulunni ma·chongoni Sodini depante Gadiel, Josepni ma·chongoni chong·motan Manaseni ma·chongoni Susini depante Galdi, Danni ma·chongoni Gamalielni depante Amiel, Aserni ma·chongoni Mikalni depante Setur, Naptalini ma·chongoni Vophsini depante Nabi, Gadni ma·chongoni Machini depante Geuel. Ia sak 12 manderangko da·ode maikana nina gita watata. Maidake ninana? Da·ode na·simang at 17-oni poraiange ne, pod 17-oni. Aro Kananni a·songko nirikchina Mose uamangko watate uamangna aganaha, ia rama gita salgipengchipaka a·songko doange a·bri jolni a·songko napebo. Aro ua a·song maironga aro uano donggipa manderang bilakama bilgri, uamang bang·ama bang·ja, aro uamangni dongani a·songrang maironga namama namja, mai dakgipa ong·a ia jatrangara. Mai dakgipa a·songrang ong·a iarangara. Mo. Iara manderangara bilakama bilgri. Ia manderangara dal·ama chona. Uarangko re·angemingna, nirikemingna, Mose uano kobor ra·bapilchina aganenga da·ode. Ma·sirikemo? Aro uamangni dongani songjinmarang maironga, a·tiprangma ba kilarang, aro a·songara maironga, a·mitimma, a·guru, means desert mo. A·salgrigipa, a·sal donggipama, a·salgrigipa, uako aganenga ne. Aro uano bolrang dongama dongja nibo, aro na·simang name ka·donggipa ong·bo, aro ua a·songni biterangoniko ra·babo, da·o ua somoide draka biterang minchengkari ong·acha. Amen. Amen. Da·ode maikana, Mose ia manderangko patrolling ka·na gita watata, sak 12 manderangko. Da·ode an·ching nikna gita man·a, gimik kattakode, ma·sirikna, gimik prophecy-kode Isol detail agane ong·ja. Ia kali, ia Mosena, a·bachenga odhai 3-osan dakgipa dakgiparangmang, jatrangmang, na·simang dakgrikna gita nanggen ine agana. Indiba maiki, iarangko dakbo ine Isolde aganja bina. Indiba maikana, wisdom-ko use ka·dapa aro. Ma·sirikma aganaba, uni giminsa prophetic word baksana, an·chingna Isolni on·gipa wisdom-ko an·chingna use ka·na gita nanga. Amen. Amen, aganbo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Indakesa da·ode maikana, mai dakgipa biaprang, uako nina gita, Mose an·tangsa mande sak 12-ko seokemingna watata. Aro bisongara da·ode maikana, sal 40 gimikna bisongara re·wilwila nia, manderang mai dakgiparang ong·a. Ia a·arangara rok·brakrarama, ma a·sal donggipa a·a. Kilarangma, manderangni a·kawe. Bolrang dongama dongja, mai dakgipa bolrang donga. Cha·anirang mai dakgiparang ong·a. Draka budurang uano dongama dongja. A·mitimama mitimja, a·sal dongama dongja, ua gimikko nina gita nirikiaha bisongde. Ne. Nirikemingna da·ode maikana, pod 23-oniko poraiangenga. Aro uamang Eskolni a·kongona sokange uano draka bite chokchimsa gnanggipa cheksi peksako den·sotaha. Aro uko sakgni gol·diko ripeaha. Amen, aganbo. Amen. Dakpile ga·sua ia. Aiao, Isolni kattan dakpile mitimba. Ma·sirikna? Amen, amen. Jensalo re·ange niaha, re·ange niaro maikana, Eskolni a·kongo soko den·ahana, aro dalimrang aro sakkap biterangkoba uamang ra·baahana. Uanoniko Israelni dedrangni den·sotgimin chokchimni gimin ua biapni Eskolni a·kong ine mingachim. Amen. Amen. Da·ode mai daka, ia drakka budu 11-ko na·sim bon·niko poraie nibo, anga poraijaojok, ja·mano poraie nibo, sakgni chilon man·chakja. Ma·sirikema, chilon amjapila. Uni ortode, bakpile a·sal gnanggipa biapsa iara. Uni giminsa na·simang physically nibo, da·oni Jerusalemko nibo, Israel a·songko nibo, TV-rango na·simang nibo, YouTube-rango nibo, na·simang nikna gita, niode ga·sue nikja. Rokbrakrasa mo. Indiba na·simang bisongni agriculture-rangko nibo, da·o jedake sia apsan dake ong·aia. Amen. Bisongni agriculture-rangde. Tomato-rangan dakpile ga·sue nangaia. Alurangan dakpile ga·sue nangaia. Te·gachuranga alamala ge·etan dakpile nangaia. Dakpile agriculture ga·sua bisongde Israel a·song. Uni giminsa a·gilsak gimikan ra·kangna am·enga iako. A·gilsak gimikan watja, uni giminsa ian dakgipa biap ong·ani giminsa fight ka·enga manderang. Dingtang dingtang manderang. Mijarang skangrangba an·ching nikna gita man·a dakgrikanirangko mo. Indakgipa biap ong·a ia biapara. Uni giminsa da·ode mai agana, bisongde sal 40 re·jojolemingna, iarang mai dakgipa ong·a, mai dake dakgipa ong·a. Rang·baeniba biterangko ine Moseni agana gita dake, drakka bite 10-ko chile nion amjapile bisongde ra·baa Mosena. Aro ra·baemingna, ia koborrangko bisong aganeha, 27-oni anga poraienga. Aro uamang una agane inaha. Ua a·songona jenan a·a chingko watataha, chinga sokangaha, aro beben uan sok aro bija bitchi jokgipa. Amen, aganbo. Amen. Haleluya. Haleluya. Aro ian uni bite ong·a. Indiba ua a·songo donggipa manderang bilaka. Namaba ua namgijaba donga. Sok aro bija bitchi jokgipa hana ia, uni ortode nibo, an·ching badita sokko, uni ortode dudko, badita dam rake brena gita, aro litar 1-ko baita sai? 66. 66 mo. Uaba 14-na ara bang·gen mo. Bringgijade badita dam rakegen mo. Dam on·e on·e an·chingde brena gita nanga, kattani gitade me·akani iade, iano seani gita, gin joke donga iba. Free. Free sa iade. Praise the Lord. Sok bija bitchiko badita dam rake brena gita nanga. Aro bija bitchiko man·na gitade bija chikna gita nanga. Burungchi am·na gita nanga. Ni dakgipa. Indiba me·akana digin donga iba iano seani gitade mo. Dakgipa blessing ong·gipa biapsa iade. Sok aro bija bitchi jokgipa aro ian uni bite ong·a, indiba ua a·songo donggipa manderang bilaka. Dakpile sok aro bija bitchi jokgipa biapde ong·ana, indiba uano donggipa manderangara dakpile bilakana. Aro songjinmarang guare gnang, aro dal·bea, aro unoba chinga Anakni dedrangrangko nikaha. Guarerang dongana, guarerangko kana. Batna gita uako malamangna gita muskil ong·ana uni ortode. Neng·ani ong·ana uni ortode. Salgipengni a·songo Amalek donga, aro Abrirangni jolo Hitrang donga, aro Jebusrang donga, aro Amorrang donga, aro Kananrang donga, sagalni sepango aro Jordan chisamo donga. Re·baemina me·akana, rike patrolling ka·emina, re·baemina bisongna koborko on·engjok. Ma·sirikema? Aro Moseni mikkango Kaleb manderangko tom·dakataha aro aganaha. Hai an·ching raksandoangni uko ra·na, maina uko am·na an·chingni bil namen chu·onga. Amen. Amen. Ari Kalebde me·akana, manderangko jinma tom·dakatemina Mose agana. Hai an·ching da·ode ra·naha, tarak tarak dakenga uni ortode. Ma·sina, hai an·ching ra·naha, indiba un baksa donggiparang aganaha. Baita sak bisong re·anga? Sak 12 re·angaha. Kaleb maiko aganenga? Kalebde me·akana, bilaken namgipa gisik ong·ana biode. Aganbo namgipa gisik. Namgipa gisik. Namgipa gisik dongana Kalebode. Amen. Amen. Aro biode namgipa gisik dongemingna, Mosena aganengana manderangko tom·dakemina, hai an·ching ra·naha ua a·songko inenghana. Indiba bin baksa re·anggiparangoni sak 10 manderang aganenga. Indiba un baksa donggiparang aganaha, ua manderang baksa dakgrikna an·chinga amja. Sawa attack ka·engjok? Hittite. Ma·sirikema? Hittite spirit attack ka·enga. Amjawa. Inenga. Isolde aganenga na·simangna on·manaha ine. Amen. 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 Isol aganenga na·simangna on·man·aha. Na·simang uko dakgrikna gita nanggen. Indiba da·ode mai agana, an·chingde amjawaha. Bisongna Isol aganman·jok already amgen, na·song dakgrikgen, na·songna anga ua a·songko on·man·jok. Uni giminsa Israel manderangko Egypt a·songoniko Isolara ringdobaha. Ma·sirikema? Amja, maina an·chingna bate uamang, an·chingna bate uamang bilakbata. Dari mai agana, positive ong·gipa biapo, prophetic ong·gipa biapo, negative word-ba donga. Meba donga, niam gitalrang an·ching nikna gita man·gen, mini jatchion maranrangba donga ia. Ma·sina, mini jatchion maranrangba chaia. Ona Jisu aganengachim. Nibo Gitel, nama bitsiko sakchachima. Indiba ia maranara baoniha? Chinga ia maranko miko nosto ka·jana pike galatna. Indiba Nokgipa agana. Ong·ja, donkuaiba mi ra·ona kingking. Maranko pikode mikoba pikchake. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Uni giminsa da·ode mai agana, ia negative kattako agantaiaha bisongde uano. Aro uamangni nirikgimin a·songni gimin uamang Israelni dedrangna namgijagipa kattako aganenaha. Uko nirikna je a·songko chinga re·jolaha, uara uano donggipa manderangko cha·minokgipa a·song ong·a, aro uano chingni nikgimin mande pilakan bolchakgipa manderang ong·a. Aro uano chinga Nephilrangko chong·motan Nephilrangoni ong·gipa Anakni depanterangko nikaha. Aro an·tangtangni nikanio chinga gukrang gitasan ong·a. Aro uamangni nikanioba chinga indaken ong·a. Da·ode nibo, dakpile dal·gipa, bilakgipa, bolchakgipa, mande physically-ba body dal·gipa manderang ong·a, bilakgipa jatrang ong·a. Indiba Israelrangde, bisongni nikaniode, Israelrang an·tangtangba an·tangtangni guk dake nikaiana bisongni mikkango, aro bisongni mikkangoba Israelrangde guk gita mamungba ong·chrujanamo. Da·ode mai agana physically niode kenani. Uni physically nikemungna bisongde kenaengjok nikarimungna. Indiba Kalebde aganachim. Maika? Kalebde aganachim uamangko, hai, an·ching uamangko ra·na inemna aganaha. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hai, Isolna dake jakkaltokato. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Uni gimin da·ode mai agana, Isolara duk ong·a pil·satai. Ma·sirikema? Isolko iade mai agana, jeko Isol aganaha, jeko Isol promise ka·aha, jeko Isol ku·rachakaha, jeko Isol prophesy ka·aha. Uko bebe ra·gijanira na·simang gimikko poraie nibo, anga poraiode Rutkenbo. Indake daka ong·ode mai agana, Isolko chonnikani gita ong·anide. Isolni kattako bebe ra·gijanide, Isolni kattako chonnika gita dake ong·ana. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Anga pod 20-ni poraiangna da·ode. Aro Jehovah aganaha, nang·ni katta gital anga wataha. Da·ode mai agana, Isolde mai agachim ma·sia. Isolde duk ong·emingna, ia manderangko anga gimatsanggnok. Ia manderangko anga bon·atsanggnok. Ia manderangko anga nisiatsanggnok. Inemina Isolde mai agana, ka·onangemina aganaha. Ia an·ching nikna gita man·gen ne. Isol bisongko, Israel manderangko bon·niko so·ote galna am·engjok. Indiba Moseara da·ode mai agana, Isol so·ote galna am·enga. Indiba mai agana, Moseara dakpile ia manderangnaba ka·saia. Dakpile Moseko miteng miteng on·a ia manderangara. Ai na·a chingko Ijip a·songo donon namaiachim. Ijip a·songo chinga Ijiprang nokol ong·na nambeachim. Chingko ia mande dal·giparangni jakchi so·ote siatnasa na·a chingko ianona rimbaahama inemina Moseko ia manderangara miteng miteng ka·onangenaha. Uni gimin Isolba duk ong·aha, aro Isol duk ong·on Isolara aganaha. Anga nang·onikosa ia manderangko so·ote galgen, aro anga nang·onikosa gipin jatko anga gital ra·taigen, ine inenga Mose. Isol. Indiba Mose arame ra·ana, Isolkon mol·molae bede. Yes. Maksudnya, Isolkon bede, Isol nan bede, ia Sastroni gita niode na·simang bon·niko poraina nikna gita skaskitlae Isol nan. Poraina na·simang, ne, Isol nan skiaia. Pod 15-ko nibo ne. Da·o mande saksanko gita na·a ia manderangko so·otode, indide nang·ni mingsingako knagipa jatrang agangen, Mose aganenga ia kattako Isolna. Uamangna ia mikchetgimin a·songona Jehovah ia manderangko rimnapena man·janigimin bakrao ua uamangko so·otaha ine nang·ko agangenba, inenga Isolko skienga. Skienga bakrao. Aro da·o anga nang·ko mol·mola, Gitelni bil bang·china jedake na·a aganengaha, dosko aro brangako wate Jehovah ka·orangna ka·sina aro bang·begipa ka·sachakachi gnanggipa ong·a. Aro dos gnanggipako ua mamung dakeba matnangagri donaijawa. Ua pagiparangni dedrangni bicheko, degiparangni kosako, gittamgipa, brigipa chasongni kosakoba gakataha. Nang·ni ka·sachakani bang·bea gita aro Ijiponi intata da·ona kingking na·a maikai ia manderangko watbarongenga. Jedake na·a Ijiponi re·bamiting dakpile ka·onangani ong·oba, nang·ni kosako namgijako aganoba, jedake na·a uamangko kema ka·a, da·oba kema ka·aibo, ine mena Isolna mol·molaniko dakenga. Uni giminsa iako wi ra·na gita nanga, leader-ni kamde bisa. Amen. Amen. Leader-ni kamde nang·ni kosako manderang jegita miteng miteng indomangba, kema wataniha. Yes. Jegita nang·ni kosako miteng miteng indomangba, uamangna Isol mol·molchakaniha. Amen. Iasa asol leader-ni kamde. Amen. Amen. Mose nibo, dakpile biko nidika mitchia negative kattarangko Moseko agana, miteng miteng ina, indiba Isolan so·ote galna am·pilemangba, Mosede mol·aha, mol·molchakaia. Ia manderangko na·a kema ka·bo, iniha. Isol aganpila, anga iarangko so·oteming, nang·oniko anga gital jat dakgnok. Ramram mande ong·ode kusi ong·aina nangachimba mo. Indiba Mose indake dakja. 22-oni. Maina angni rasongko aro Ijipo aro ia bakrao angni dakgimin chinrangko je pilak manderang nikahaoba ia chang 10 angko majoengaha. Baita changna? Chang 10-na kingkingna. Aro angni ku·rangko knatimjaha. Uamangni pagiparangna angni mikchetgimin a·songko uamang nikchongmotjachina. Aro angko chonnikgiparangoni pilakba uko nikchongmotjachina. Indiba angni nokkol Kaleb maina uano dingtanggipa gisik gnangchim. Amen. Amen. Aro ua angko chu·soke ja·rikaha. Amen. Amen. Isolkode tong·sa watgalani ong·ja. Chu·soke ja·rikna gita nanga. Yes. Kaleb gita dakgipa gisik namgipa an·chingo dongna gita nanga. Yes. Ua je a·songo napeha, uano anga uko rimnapegen. Aro uni bitchi uko man·kamgen. Da·o Amalekrang aro Kananrang a·kaweo songdongenga. Knalo na·simang pilangbo aro sagal gitchakchina dakanggipa ramako bakraona napangbo. Amen. Amen. Aro anga poraiangna ne. 29-oni. Ia bakrao na·simang manggisirang ga·akchina, aro na·simangko cha·ani gimik gita, na·simangoni bilsi 20 ong·gipa, intal angko miteng miteng ingipa changimin pilakan. Jeptunni depante Kaleb aro Nunni depante Josuana agre, je a·songoni gimin na·simangko uano dongatna ine anga mikchetaha, na·simang ua a·songo napena man·chongmotjawa. Indiba na·simangni bi·sarang jerangko rim·gittangani ong·gen ine na·simang agana, uamangko anga rimnapgen. Amen. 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 Da·ode merakana, bon·kamangde an·ching nikna gita man·gen ma·sia. Anga 36-oni poraiangna. Aro a·songko nirikkichina Moseni watatgimin manderang jerangan re·bapile namgija kattarangko re·bae pilak a·songko matnange mande jinmako uko miteng miteng inataha. Mai ong·a nibo. Miteng miteng ingipa manderangna mai ong·a ma·sia. Positive ni pal, negative kattako agangipa manderangna mai ong·a da·ode nibo. Chong·motan a·songni gimin namgija kattako ra·bagipa manderang Jehovahni mikkango sabisi chisiaha. Hey, amen. Ma·sirikema? Je manderangan negative kattako agana. Isolni kosako, aro Moseni kosako, je manderangan ong·gija kattarangko agana, miting mitingana, sabisi man·e iarangni sijok. Amen. Ma·sirikna. Sabisi man·e mane ia manderangde sia. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Indiba mande gitchamrang sawa napbea ma·sia? Kaleb aro Joshua. Mande gitchamrangde Kaleb aro Joshua mangmangsan Egyptoni re·bagiparangde napbea. Amen. Indiba bilsi 20 batgipa gimikde sabisi man·e sijok. Egyptoni re·ongkatmitingo bisong bigil rasakdapa. Ma·sirikma, pilsatai bilsi 20-na komigiparanghan napbea. Ma·sia, je manderangan bilsi 20-na komia, ua manderang napbea. Indiba je manderang bilsi 20-na bata, ua manderangde saksaba jokjajok, sabisi man·e sia. Uni gimin pilsatai bigil rasatnade nanga, Isolni songnokode. Changgnina gnigipa changna bigil rasataniko Joshuani time-o daktaia. Je manderangan Egyptoni re·bamitingo bigil rasatako man·ja, uno mitingoha bisongde bilsi 40 ong·o, bilsi 40-ode atchitaia, ba·a, uarangde bigil rasata man·kuja, ma·sia, bilsi 40-ni andaro bisongde re·roromitingode, unoba mande atchia, Israel manderang atchia, badita ritcha ritcha hajar hajar bang·gen aro. Lak 6-ba bata manderang. Berme agana, ua manderangko Joshua aro rongtaemingna bigil rasattaia. Aro ua manderangsa da·ode me agana, napbena gita man·a. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ma·sirikma na·simang? Ma·sia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Rabba shakonderebe. Hallelujah. Hallelujah. Da·ode meraka, anga shortcut agana iane. Da·ode meraka Joshua rama sokbajok da·ode ne. Joshuako agana. Pilsa janga ribasina iane. Joshua chapter 1. Jehovani nokkol Mose simano indake ong·aha. Moseko dakchakgipa Nunni depante Joshuana Jehova agane inaha. Angni nokkol Mose siaha. Da·ode na·a aro ia pilak manderang angni uamangna chong·motan Israelni dedrangna on·gimin a·aona ia Jordanko batangbo. Mosena Isol jedake bless ka·a, Joshuanaba bless ka·enga. Jedake Mosena skia, once again Joshuanaba skienga. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uni giminsa da·ode me agana, Isolde me agana, jean leader ong·a, ua leaderni blessingde ja·rikgiparangona re·baia. Amen. Bon·angjawade. Ma·sika. Baha baria, bataha bata. Bataha bata. Sasro dakgrikbatgipa sawa ma·sia? Dakgrikbatgipa. Joshua. Joshua. Moses jedake dakgrika, una bate mingba Joshua dakgrika. Amen. Amen. Angni Mose aganaha gitan. Angni Mosena aganaha gitan. Nang·ni ja·a gadapgipa biap gimikko anga na·simangna on·manaha. Bakraoni aro ia Lebanonni dilgipa chibima, Euphrates chibima, Hitrangni aro a·a gimik aro sagal napramchibak sagal dal·gipa iarang na·simangni aria ong·gen. Na·a tangengni dipet saksaba nang·ni mikkango chadengna amjawa. Amen. Anga Mose baksa dongaha gitan nang· baksaba donggen. Anga nang·ko jakwatjawa aro nang·ko watgaljawa. Bilake kengija ong·bo, maina uamangna on·na ine anga uamangni pagiparangni angni mikchetgimin a·ako na·an ia manderangko man·rikatgen. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Angni nokkol Moseni nang·ko ge·etgimin pilak skiani gita dake manina bilrake kengija ong·aibo. Uoni ekangnabe jakrachiba maikai nang·ni re·ani jeba ong·chong na·a name chu·sokatako man·gen. Ia skiani kitap nang·ni ku·sikoni re·angjachina. Indiba na·a uani gimin walsal chanchirongbo. Amen. Amen. Hallelujah. Maikai na·a unon pilak segimin gita dake manina man·gen. Maina unon na·a an·tangni re·aniko namatgen. Aro unon na·a name chu·sokatako man·gen. Indiba Joshuaba da·ode me agana. Dakgrikan baksa, ia Isolni kattakode watna gita nangja. Isolni kattako Joshuaba me agana, poraina gita nanga. Isolni katta means, ua Moseni segipa katta. Ma·sika, ua kattako da·ode me agana, poraitaitaina gita nanga. Ua somoi mitingo. Ma·sia? Ua somoi mitingo da·ode mekna ua ki·taprangko, skangni Isolni dakgimin kamrangko mekna mo Joshuaba uako nina gita nanga. Ua somoi mitingode ki·tap dongja, indiba maiba dake sergarang donggen Moseni mo. Ua dakgiparangko da·ode mekna mo Joshuaba poraina gita nanga. Indakemina da·ode na·simang nikna gita man·gen. Jensalo Kananona sokaha. Da·ode Kananona sokara da·ode mekna odhai 2-ko poraienga. Aro Nunni depante Joshua Shitimni sriksrik nirikkina mande sakgniko watate aganaha, re·ange ua a·songo aro Jerikoko nirokkibo, nirikkibo. Da·ode mekna sepangona sokora aro re·ange nirikkichina agane. Ma·sia, nirikkigiparangko aro Joshua watataiaha. Da·siode Mose watata, da·ode Joshua watataiaha. Changgni ong·engjok patrolling. Ma·sina? Changgni ong·engaha. Da·ode nikna gita man·gen. Jensalo re·ange nia, re·ange niara napnan man·ja dal·gipa guare donga. Ma·sia? Napnan man·ja dal·gipa guare donga. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Da·ode iara mai dakgipa guare? Spirit. Kenatgipa. Da·o ong·atgipa. Namgija kobor. Namgija kobor sa mereka. Napna am·enga bisong, ra·na am·enga, namgija kobor aro maikuna dal·gipa wal donga. Uni gimin Isolni milk and honey-ona napnade dal·gipa koborko, ia kenatgipa koborko amna gita nanggen an·ching. Amen. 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 Da·ode mekna dal·gipa Jerikoni guare donga iano. Ma·sia? Unora da·ode mekna, ini anga maiko poraiatna. Re·ange niaha, re·ange niora mekna saksa darini noko bisongara napangaha walchuna gita. Napangora da·ode mekna, pod 10. Maina na·simang Ijipni ong·katbamitingo maikai Jehoba na·simangni mikkango sagal gitchakni chiko ra·nataha, aro Jordan nalsachi donggipa Amorrangni raja sakgni na·simangni nisiatgimin Sihon aro Og na·simangko maikai dakaha uko chinga knaaha, da·ode mekna. Re·angni waltura da·ode mekna. Ia maiboni Jerikoni rajara da·ode mekna. Manderangko bini army-rangko sipairangko watata. Ia dari me·chikona re·baa Israelni manderang, iarangde an·chingko nirikkina re·baaha, iango na·simang attack ka·aibo ine watata. Watata aro da·ode mekna ia dari me·chikara, mairangko knana bera, dal·a Isolni kamko bide knana. Amen. Amen. Uni ortore mekna, Isolni miracle-rangko bide knahana, gipin jatrangba, gipin a·songrangba knana. Ia dari me·chikde gipin jat ha. Israel jat ong·ja. Gipin jat knana merakako, sagalkon paksamgni dakatemna, Isol bisongko rimongkatparangko knana. Aiao Israelrangni Isolsa chong·mot Isol ine bide knana. Uni giminsa da·ode mekna, so·otna re·baode mekna ia dari me·chik dongjaode, ia manderangde sigenokchim. Ia army-rangde. Indakemina da·ode mekna, iako knaemina, aiao, ia manderangna anga ka·sae dakode, anga patiako man·gen. Anga blessing-ko man·gen inemina, army-rangna bisongde donuaha. Amen. Ia sakgni manderangko ine dari me·chikde donuaha, nokking kosakchi rimangemina, maiba maiba jabol me·gap dakarangko pindapemina bisongde biade donuemina aganaha. Army-rang re·bagiparangna. Oh, army-rang re·basingaha dari me·chikko. Nang·chi re·bagipa da·si walo re·bagipa manderangko chingna on·bo mesokbo. Bia agana. Hawe re·ade re·baa. Indiba re·baba, re·baemina niemina bakchi niangjok, ade nikgijajok ai. Uni gimin haida na·song saknaba donga. Tarak tarak rikangbo inemina watata. Tarak tarak rikangaha, rikangenba dongjamo. Uni darini nok kosakon dongengachim. Indakesa bia agana dari me·chikde nibo. Na·simangna dakpile Isol Jehobani ka·saaniko chinga knaaha. Uni gimin, na·simangkode angade uia, na·simangni a·songkode ra·tenggnok, uni gimin na·simang ra·ahode, ka·sapae angnaba ka·sachakbo. Mo. Angnaba ka·sachakbo, angni nokdangni manderangko, angni mahari ma·drangko na·simang ka·sae watbo, ine agana. Unosa army-rang, Kalebni army-rang agantaiaha. Indake ong·ode na·a jokna ong·ode ching baksa songgigrikariko dakbo, songgigrika bisongde, songgigrikemina da·ode mekna, jensalo chinga napgen ge dakbo, ia guario kildin gitchakkon irike kaenbo, agana. Kildin gitchakkon irike dingo nite dinbo, chinga re·bagen, attack ka·gen, uno ia kildin gitchakko chinga nikode, chinga watanggen. Uni gimin nang·ni family member gimikkode na·a nokchi rimnape donbo. Indiba nokoni ong·katna on·nabe. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Nokoni ong·katna gita on·nabe, agana. Indiba je chingni army-rangba judisa kildin gitchakko nikariba, nang·ni manderangko attack ka·a, bisongba sao nanggen, agana. Bisongba sao nanggen, nang·ni manderangko attack ka·ode. Uni giminsa da·ode maikana, ia dakge dakgrikani ong·a, na·simang story-kode ma·sia, mamingkoba dakgija, pringe wilwilangaiamo. Mobile object-ko. Changsnina nirgi rurur. Dokgipa changona kingkingde mamingkoba dakja, maming ong·ja. Indiba snigipa changoni jensalo singgarangko sika, Jerikoni gualona kejera. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Uni giminsa, da·si je dake prayer ka·na gita nanga. Amen. Amen. Ma·sigenma, ia dakgipa Jerikoni guarerangni bi·pruna gita nangaigen. Amen. Prophetic jensalo prayer-ko ka·a bi·na gita nangaigen iarangde. Amen. An·ching Hittite-rangko Jebus-rangko amaigen. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Uni giminsa praise and worship-de bilongen important ong·a. Gisik nangna gita nanga. Jensalo na·a praise and worship ka·enga, Isol maina ibaenga an·ching giljaona, Isolko olakkienga. Yes. Jensalo olakkienga uni gisik ka·tong gimikchi kegribebibo. Alamala enjoy ka·na, an·chingna mamung ring·nabe. Gisik ka·tong gimikchi Isolna niangbo. Amen. Uan Isolko mitelenga. Uan Isolko olakkienga. Manderangni git ring·enga, mikchipenga. Hallelujah, praise the Lord. Nari jipju, nari manderangni git ring·arang, uan nidokariode. Pateko man·jawa. Ma·sigenma, uni giminsa gisik ka·tong gimikchisa Isolko mitelbo. Ia Isolko mitelania, Jerikoni guareko bi·ata. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ja·mano an·ching nikna gita man·a bisong. Jensalo Jerikoni guare napdraa, dakpile bobilrangko maikana ia Hitrangko, Jebusrangko bisong so·ote gala. Aro Isol agana bisongko da·sio anga explain ka·jajok, indiba maiko agana. Ia gipin jatrangara, ia jat snirangara maikana. Mite olakkigiparangsa. Yes. Isolko olakkigiparang ong·ja. Yes, right. Uni giminsa agana Isol, na·simang iarangni miterangko maikana den·kringe galbo, destroy ka·e galbo, donabe on·titiba ine. Right. Jedakode, na·simang jensalo ia Kanan a·songo napon, ong·jaode na·songkoba olakkina skigen ia manderang. Right. Ma·sina? Na·songba ong·jade mite olakkipagen. Uni gimin iarangko bonatsrangbo, ine mina agana Isola bisongko. Amen. Amen.